Шупашкарта Республика Пуҫлӑхӗн Кубокне ҫӗнсе илессишӗн самбо енӗпе Пӗтӗм Раҫҫей турнирӗ иртрӗ. Ӑна асӑннӑ спорт тӗсӗ пирӗн регионта кӑҫал 50 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑй виҫме тӗп хулана Раҫҫейри 15 регионтан 16-17 ҫулсенчи 150 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Самбӑпа кӑсӑкланакансем паттӑр та хӑюллӑ. Вӗсем нимӗнле йывӑрлӑхран та хӑрамаҫҫӗ, ума лартнӑ тӗллевсем патне талпӑнаҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва уҫнӑ май. Унтан вӑл самбо енӗпе спорт мастерӗ пулма тивӗҫнӗ пилӗк пултаруллӑ ҫамрӑка чысларӗ. Самбо пирӗн халӑхӑн кӗрешӗвне аса илтерет. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче вӑл 1965-мӗш ҫулта вӑй илнӗ. Малтанлӑха 10-20 ҫынран пуҫланнӑ, каярахпа вара йыш пысӑкланнӑҫемӗн пысӑкланнӑ. Паянхи куна 1500 ытла яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ ҫак мелпе кӗрешет. Ҫӗршывра, тӗнчере иртекен чемпионатсене хутшӑнса Чӑваш Ен чысне ҫӳле ҫӗклет. Самбо Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче аталанса пырать. Кӑҫал 50 ҫул самбо школӗ йӗркеленсе кайни. Ҫавӑнпа та эпӗ савӑнатӑп. Паян эпир кунта Пӗтӗм Раҫҫей Федераци турнирне уҫрӑмӑр. Пирӗн яш каччӑсем паянхи куна ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫак Раҫҫей Федераци турнирӗнче вӗсем ҫӗнтернӗ майӗн Раҫҫей Федераци тепӗр чемпионатӗнче хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм. Шупашкарта иртнӗ ӑмӑртусем чӑннипех те ҫивӗч те интереслӗ пулчӗҫ. Кунта хутшӑнакансем кашниех пултаруллӑ. Ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленни сисӗнет. Уйрӑмах хамӑр спортсменсем палӑрчӗҫ. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ командинчен 30 ытла спортсмен вӑй виҫрӗ. Вӗсем тӗрлӗ шайри ҫичӗ медале выляса илсе ӑмӑрту кубокне тивӗҫ пулчӗҫ. Икӗ кунхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх Чулхула команди иккӗмӗш, Пермь облаҫӗ виҫҫӗмӗш вырӑн пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков.